Yarikire moro yabeire bobe. Omoisi mongare. Yarikire moro yabeire bobe. Bang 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 bang. Igwa mbairese. Ense yabono yabeire bobe. Nyeire ngora. Yabeire bobe. Umancha mtege karibu sana sige pindi geto gansemi nsemi ntegere Amarieta Caroline Nyamoya sigara lisa se ya Nyamira County. Nino mancha mtegere nyotomete kotero ko koroku Yabeire bobe by Migi the champion na boko nyore gari YouTube. Nige korasa. Nige koara. Nige korura. Nyeire ngora. Umancha mtegere ntego kuboli no ina ivie kanoligereri boniga notatebigu kende boniga kurumwa koyo chaka twachagete kwanza na mabururu ayo akoro kuchilo casta tukagenda corona eyo taraera mpaka bono ne omagonte biense tarabo bobe kuru corona ebinto byabeire yani ebyo gokumi abana bake babeire nobolito ngo kuboliga yo muiboli nkayore moniga abayiboli ba bono bare different sana na abayiboli ba kare neke minus nobolimo enaba ngacha ntebyango Chomongaini no yobo sacha no kunkomongaini no yobo bacha astani abwete chiseneno egento ndataiti no bwen amaskani abwete chisemi chichama amagoso kubate kwanga bayiboli babono mbali goita bana abantu bamwabo kare my friend kwagatire tamosi tokoira naka imonemi oroto kembai obe toligie kabichi kare egwaga kiru yani gokoboka mambi yaikire yabono yabeire bobe lakini aba squeeze mbali go kuno nyeire ngora nchebuna lisese ya Nyamira eblemo yena Bible nko aboneiga nina kintu twagaitiru toko ngwani guchinkundi ngo chia lakini bana babono mbali goitu at being grounded bana yarikire moro yabeire bobe yabeire bobe yarikire moro yabeire bobe yabeire bobe Ense yabono yarikire moro ninde Yabeire bobe ayebuno muiboli nkoligere liore chi messages asesimi yo mwana ogo nkoligere liore web history yani nakibona bawo chabanyiroka search history yo mwana ogo kwa rambinto kyakale ko watch ayebuno muiboli no bwate chinsa cyo ikaransi mwana ogo mogambe erineli swali ngoko bori aseritko lya lero yarikire moro yabeire bobe Tika go blame oseningo. The first person obwenete kumanyigoro mwana oye nae. bang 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 igwa mbaerese este yabono yabeire bobe Nyeire ngora. Neino abana bali mukale school abana bechi university bare high school ense yabono Yabeire bobe. Na como songa teberete when the deal is too good think twice umuntu nakyago chacha ko kugorera ebintu nende tali so osetali mamo mino kobwate gochweye gotimocho amaino ne bwate nige koruba matimo ne bwate nige kobeta inga ne bwate nige kogeka amasasi ne bwate nige korasa irasi ne bwate nige kwa jara ne bwate nige gosamia bina ne bwate nige kobeta nyanduri ne bwate nige korura